Camila, hermana. Ea. Para arriba. Sensual, un movimiento sensual, un movimiento muy sexy, un movimiento muy sexy. Y aquí se viene azul con este baile. ¿Y este tema tú lo conoces? Girando la rueda. Esta noche bailaremos con el ritmo de la pompa. Quiero ver tu cinturita y meneando bien las pompas. Y que se escuche fuerte el grito de las chicas solteras de esta noche. La pista con las manos hacia arriba. Siguiendo la festejada. Quiero ver solo hombres moviendo mejor las pompas. Una mano hacia arriba y la otra en una pompa. Las mujeres aplaudiendo con las manos en el cielo. Y los hombres se preparan, tienen que bailar así. Muévela, pompa, muévela, pompa, muévela, pompa, muévela, pompa, para abajo, hombres para arriba, hombres para abajo, hombres para arriba, hombres para atrás, para atrás, para atrás. Ahora vienen las mujeres moviendo mejor las pompas. Una mano hacia arriba y la otra en una pompa. Solo hombres aplaudiendo con las manos en el cielo. Las mujeres se preparan, tienen que ganarle a ellos. Ahora todas las chicas se preparan para bailar. 1, 2, 3, mueve la pompa, mueve la pompa. Ea. Para abajo, mujeres para arriba, mujeres para abajo, mujeres para arriba, mujeres para atrás, para atrás, para atrás, mueve la pompa, mueve la pompa, mueve la pompa. Ahora hombres y mujeres, parejitos bailaremos, una mano hacia arriba y la otra en una pompa. Todos juntos, pegaditos, sabrositos sin control. Y el que no baile mi ritmo es porque no se bañó. Mueve la pompa, mueve la pompa, mueve la pompa, mueve la pompa, para abajo, todo para arriba, todo para abajo, todo para arriba, todo para atrás, para atrás, para atrás, mueve la pompa, mueve la pompa. Y que se escuche un fuerte grito de las chicas tóxicas. Ea. Y recuerden que esto se va para Facebook y TikTok. Con ustedes, la máquina discoteca para ustedes.